Entonces, language explorers, vamos a ver, vamos a mirar y vamos a aprender los colors. Colors, colores, colors en inglés. Muy bien. So, red, rojo. Yellow, amarillo. Green, verde. Blue, azul. Pink, rosa. White, gris. Grey, white, blanco. Blanco. And grey, gris. Very good. Let's change that a little bit. Very good. Black, negro. Negro. Mi camiseta es negro. And brown. Brown is marrón or café. Depende. Marrón. And orange. Naranja. Anaranjado. Naranja. Cream. Crema. No nata. Crema. Crema. Navy blue. So, azul marino. Navy. Let's try and get a picture of navy. Oh, navy. Oh, okay. Oh, okay. But then, here we are. Navy. Here we are. Navy. Azul marino. Muy bien. Muy bien. And dark red. Dark red. So rojo oscuro. Dark red. And rojo amarillo oscuro. Dark yellow. And dark blue. Azul oscuro. Oscuro. Dark. Dark. Oscuro. Oscuro. Very good. And then we have pale. Pálido. Rojo pálido. Amarillo pálido. Azul pálido. Pale pálido. Pale. Very good. So, red, yellow, green, blue, pink, white, grey, black, brown, orange, cream, navy blue, dark red, dark yellow, dark blue, pale red, pale yellow, pale blue. How cool is that? So, puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram. Puedes encontrarme en Udemy para más clases de inglés para ti. Yeah. Qué guay. Vamos a continuar explorar.